Oh, marahaba mendji, wangalizi na washilizi watukufu wahe chaîne radio télévision SMC, na wadjau ze mbawa za matangazo pvokosi usharikiana na ufanya hazi pvwadzima ili urenge mipango inu hukurubisha karibu na Wakomori. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngasi ndasi ne mwananyasi Irdjo, la ITFM, na chaîne libre de Comores, na mbawa zindji, rilo pvanu, haudjari hadisi pvwadzima ne mwananyasi Idris, usoni mwa carrière yahe ya kiutangazadji. Ngapvo karina ulatsa wakati, ngaridjo humnika ze ntsosa ne ze salamu ya raia wa Komori, ili undjie harimwa ye masuala yahatru. Idris, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngawe na nusu za dakika waza ulaluwa kazi ili undjie harimwa ye masuala yahatru. Marahaba mendji, handani ndo mshukuriyani, wanama watrangazadji kao. Mtsauza leo, ngeri hadisi mada muhimu. Ikaitsoka leo, bon, yo mkinishaga nyamba divers, shahe namna mani unisaye mada pvanu. Nde udjari hadisi, ulawana ne mahaba hangu, ne matangazo. Apvo nge nomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaya mahadisi tukafanya pvanu, riyambe ha ukweli. Ukaya yo nde ndrongoo nkuu handani. Wakati mwanadamu urongozo wanadamu, lazimu waelewe ka urongozo wandru wendza hikima, urongozo wandru wendza akili, waridungao. Apvo nge, arudi tsena mndru ya wastehi. Apvo nge, ngamomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nishinde nidjibu ulawana ne i parcours yahangu, naifanya ne namna hangu ya hwandza ye matangazo, mwanama Irdjo, mwanama watrangazadji mndro pvanu, apvo nge, apvo nge makati yanu, ngam mikono utarifu hangu, haudjibu masuala yakao ndambihani pvanu, marahaba. Marahaba mendji, mwanama wangu Idris Musa, handani, tsandza nshinde nrambuwe mbapvi ye mahaba no wandzani wahaho oharumwa ye matangazo. Zabari hindri kauna mahaba mendji oharumwa ye matangazo. Ye parcours yaho tsena oharumwa ye matangazo, yo namnadje, harumwa onkadi waho. Marahaba mendji, wanama watrangazadji. Mimi uhandze matangazo, zinu tsizandza na mimi utwali salisi. Mwesheleao hale wadoka mikunta zila za FM, mta mna pili. Naam. Mi tsulandza ndrongoo za radio, depuis, parce que tsena mimi, ndjaparo, oshababi nayo, na djana hangu ndjaparo na te journal. Mi uhandza haina wakati taarifa habari, niko dahoni, nishe taarifa habari, wakati eze match, nikentsi radio nishe ze match. Donc, tsikana huba ya radio, yaani radio en tant que média, rangu utotoni hangu. Amwesheleyo, mze wahangu akahonlela. Kari dunga na rende, siku karitsi likoli, tsenda ohondze, nimsaidia mba eza hazi. Siku ila, ka pvala vani ya, nikarashi, baadhi za hangu. Tsisi Moroni, tsizihudu wana mikro waili. Walo fandzima wadjana matsanu. Na mikro wao. Tsiwahulu Comores Optique. Tsidja, tsilengere doho dahoni. Tsidoti ya pvala ne bulia ne kaze na mikro ola. Yapvo omndraya orlio pvunu. Wakauparisa mbapvi, makaulu yahangu. Tahana mna tere pvo djibana mna tere dju. Donc, mimi pvangu kaya usiku ngarifanya mna match hunu, mi udja hunu. Tsishenkeza mbapvi, tsifanya mna ngaripesa ze match. Donc, rangu ne djana hangu mwesheleyo, pvo, ndrongoo za radio, tsika utandalisa. Ngapvo mwananyasi ndo Muhammad Jauhari, wakagua mna radio pvahe, harumwa mraya wa ntsini mwa wana mbo utukuwa hondani hahe. Ndakofanya hazi mi naye, sha siyo ndapvo, ne angalia mbapvi haila huba nakanayo. Sha toujours mimi ana mikro wala, ana katwameni ha mtru wala mbadji. Yapvo hatru, ani, ufukoni hangu, tsikane mna studio hangu, wahe mna mikro wala. Woka wandru kotasero umrani, zakadesha watamba mna djimbo djana. Kudjata mna djimbo kapvo, apvo Obe Rashidi pvahe na Muhammad Jauhari wakana mna radio, utuku wapvo. Hangu mimi tsikana mna radio wangu, wahe mna mikro uwo, ohatru. Apvo mra wahangu bapvuni pvanu, eka tsifunguye fili hata pvo dju yapvo, ani pvo hadju, Sha mna teni hadju mbapvi, apvo mna mndrabo ka uparisa pvanu. Donc apvo, namna niswandza matangazo. Mi tsika ndrongoo tsena, ndrongoo za ubukine, zo ndja kaurate. Kaurate, makaratasi ndziani, ndenge nangaliye, ze journal, ni mtunze ndjo mahabari. Ridja, sheleyo pvo djauhari dju, mdjini pvadja pvabulwa radio ya doma Eco Studio, yo ikana Salim Shahidi, na wananya wandru wadjina. Sha ndja paro handa nitsendelee. Toujours ngamina mbao udjengo wahangu wa handa, ngamina mba radio, ani hula pvala nlalao. Donc, tsidja, rika wadja djaribu we radio, télévision, ya dambwa Mduzwa TV. Yo ika ubulwa ni mwana Amado Peteri, nga Kamali Ahmada Bashiru, wandru waka ubwaye. Tsidja tsi, apvo na apvo mimi nadja intégré. Ndo rumishiha harumwa ye télévision ya dambwa Mduzwa FM, aho mdjini. Ye télé iyo ikaya nyumba liyo inu. Le fuko liyo linu wanda pvwe Eco yakaya. Mafuko ya bavuni yala hula hula riko fanya ze émissions zahatru, riko riko ma invités wahatru. Landi ho ye télé yakaya. Riko nyumba inu, ikaya nyisa wabaki ya maili, ye radio ikaya le fuko linu la dju linu, ye télé ikaya le fuko, mafuko ya dju, ya dunga hula. Donc, apvo sa iyo ngapvo radio, ngapvo télévision, zika bavuni pvanu. Sha ye télévision mbali, ye Eco mbali. Wanama. Tsidja, tsika urumishiha wadjau harumwa ye radio Swalibulwa. Ngato tsanso tsaha nirumishihe harumwa média. Ndja tsaha nirumishihe Eco, kwa shida. Tsi, nde tsika urumishiha harumwa radio Swalibulwa, ya dambwa MRV. Tsirumishiha na Dokazi. Amwesheleyo, bata Swalibulwa uwakani hantsi dhwamana jimla. Dhwamana jimla wahe ye SM13, baada mimi na Litamu, raka madhwamana ya makati yao, raka ujari, rende mbio hata na Uswalibulwa lazima, ya ka PDG, ribuwe SM13. Amwesheleyo, ikaya mois de juillet, mois de juin 2009. Non, ntamtoshela naye. Yo tunda ngamiyo. Sha pvo rawaswili le 25 novembre 2017. Swalibulwa hanike dhwamana jimla yahe ye RCM 13. Ye radio Saint-Dié hunu Komori. Tsirumisha wata tsi la ani tsi roha iho ha amani. Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, malgré wanu manise na usufa. Sha alhamdulillah, tsirumisha iho hata tsika uroha ka, tsitsa télévision ya haka mwange lazimu nibuwe radio. Ani ketsu lazimu nirumishihe wandru hata na matangazo, ya funde dje mtsu dje kanibuwa radio. Tsifanya carrière tsena na Dokazi. Iho hata pvasa inu, mimi mndru ndao halisi. Na pvo tsina ubaha mbe kawa ndo matangazo, wontsi pia haina mndru. Wandrongo za matangazo, yanambia ndrongo fulani za usi matangazo, hayi Musa nani. Ngono mausiku radio Kazi kaifu, mi naka ubeha ifundi, yende irengeze, nimlipve, iridju. Mwisoni pvanda kawadja na bosi kwa hata mwisoni pvanda dja kaona na problème tsena. Kwa maana mimi namna hangu ya matangazo niko yanze. Tsiredjei hunu. Baanda itélé, sha pvadja pva uribua radio ya dwabwa, Saida kana mduzwa radio télévision. Mitoria mwando ya kogwera do yele nkono ndo aba ukaidi. Na mitoruo kadjamenye hange abo. Tsimta kartoni abo timu yeha. Akaya, wode waraka ujaribu radio, wandani ya hemduzwa. Tsi Eco. Eco ifu, djaifu. Awe sayo itélé ikaya jaribu radio. Radio yo, idja, tsikaona ka mtsudje kietsi namna kaikane 20 watts. Na mwanama mwandzani wangu ndo Mukhtar. Ntsi mwono, Sa décidé mnaye, hanifanyia émetteur ya 300 watts. Mimi, Idrisi, hanifanyia émetteur ya 300 watts. Émetteur iyo, Mukhtari kadjanuliza. She namna hangu naye, namna kawona kami handze matangazo. Hanifanyia émetteur iyo djatsika za pvanu, ribuwa, ani ritina nvu ya mduzwa. Idja émetteur iyo, idja nsomenyeha. Idja à partir ya 2015. 2015, apvo nde sana kana mwone Mukhtari, kapvana ngandao harumwa vote. Na mimi handza matangazo, mimi mndru wa siasa, mfanyo siasa. Émetteur, mna émetteur nona hula nge mtiti, nifanyie émetteur ya 300. Hanifanyia émetteur ya 300, kadjanuliza wanama. Hamba we nde mwana mwandzani wangu renga. Idja, tsika za pvanu, ifanye ze, rirumia harumwa ze kampanyi za hima député ya 2015, 2016, za la hundru ezi. Mwenyezi Mungu nabariki, Dar es Salaam ya nenge hazini. Na uno benu kama mi tsika hazini, ho Mwinyi Baraka mweshele. Mwinyi Baraka hantowa 2015, parce que ça va se voter candidat wahe Mhambu, tsitolwa hazini. 2016, isa zala hundru ezi, Dar es Salaam hadi, ndange hazini, yapvo, na mshahara, na konti ba harumwa meki, mi udjuwa ani tsifanya prêt. Yakande halisi halisi. Tsi hulu émetteur ya 500 watts na Mukhtari. Yo tsi hulu. Ndiyo yapvo ngendao. Ndiyo yapvo ngendao. Émetteur ya 500 watts. À partir yapvo, e radio ngiyo pvanu, ngarendeleao. Radio nloni wa pvasa inu, namba mduzi wa radio, tsi Eco Studio. Mduzi wa radio. Ani mduzi wa média et culture, voilà. Yo ni le dzina lahe statut hapa. Donc, intsi nkandu ha miche, sha mi naona marfanya hazi wa. Sha mi nenda zembiyo na ya Mukhtari ukaba ya hunifanyia 300 ila rwaswili. Niyo isalisa mama, yalisa problème, kayiri hamandzo ya 500 watts. Hanuliza ho rahisi, almuradi, tsifanya engagement, tsifanya prêt, tsihulwe émetteur. Djangaro dunia ya. Ngamwonao émetteur ya pvili tsolo ya. Émetteur ya pvili ile yapvo. Ngara handja yi, ani ntsuru ya ingo réserve ngo ya. Izo pia, alhamdulillah. Bon, yapvo lazima ngamina relation. Udjuwa u, kamdja hunu ngamdjona ngapvo ordinateur zindji, ngapvo micro zindji, ngapvo imprimante, ngapvo djau, ngapvo djau. Ngapvo izo nahula, amali zahangu, ngapvo nasaidiwa. Sha ngapvo udziro, waheza ndrongoo zinu, nde hwendesa, nde swarafa. Mwambioni ka mi utsauwa, mi utsauwa radio inu raha ne famiyi yahangu. Ni radio. Tsika Farantsa. Tsi Farantsa mla ke radio ifu. Sama namna nge émetteur no dje na mkaza, wa ikaza, sabu ni limenya. Tsika upara Mukhtari, irengwa pvanu, siku yo uyo ndzima nde yafanywa ile. Dje, non, ali, ndajo jo usiuha, ike radio ketsuhenda. Mwana mbariki Mukhtari, siku yo uyo, haijusa. Haijusa. Takaona meka mimi, ndrongoo za matangazo, zinuka tsimba nsindiha. Djombo ishando ke yombe Mtsudje wa mika radio, renge radio Mtsudje. Tsina ukhini ya koya, enyumba inu ya mdji. Mba mdji. Tsina ukhini kesha hangu sha Mtsudje. Haina mba hindru ya hangu, yo ya Mtsudje ko ndo mdji wa nizaya. Haina mba hindru ya hangu ya Mtsudje. Kabla ukayo ho hatru. Ngejo yo parola wa Mtsudje kaya hangu. Mwanama Idrisu, harumwa le suala lilo, hudhukuru nukta muhimu ya ukaya enyumba ya Mtsudje. Est-ce que omdji wahe ya mbahi yo ndo wekao, omdji udjo kusudia, ye média yinu, yaani ye radio, par exemple, hama ika ngapvo mashuhuli, omdji udjo towa bahasha, uke bahasha yinu ngari kusudia radio, sha mala mdji hawadjau, Wo udjo kusudia, wo udjo renga mapesa hawadjau, waonesa ndro ya ukaya, yanu, yahe radio, zinu zontsi pia, zo udjo hamkinishiha. Ngapvo msaada pvo ikao wondjia. Rangu narenga ye engagement ya ubuwa radio inu. So mbali ka ikaya ifu, au rikana imetori kitu, rangu narenga engagement huidjusa daraja za juu. Naam. Tsika handza mnarele wa urengea omsirini udja pvanu. Haya communiqué. Pvwabuha emnarele uwa kaufa, ene metori kaufa 1 500 000. Pvwabuha mazama ya hunu mdjini ya Kendushe. Wasaidia 500, ani 700 000. Yaani yemba hindru yatolwa, sha maola, sha maola, sha maola. Usano yaka 700 000. Apvo yabaki mi naka ukaza, nina renge mna ishombo isho, iko shihundrwa ne ajali ya Sonelec. Shiko msirini, be somo ndjo kwa udja mwindji shipvi. Rangu yapvo, kapvatsi mndru. Kapvatsi mndru wa mdji, haumba hindru ya mdji, idjo amba pvaka mashuhuli watolwa funvu lahe radio. Rangu yapvo, rangu yapvo, zeno ngo mzono pvanu, ngodjo hundra kapvo, mimi, sidjangashe, ba tsifanya prêt, harumwa banki yahangu, ani harumwa banki nilipviwao, tsidja, tsitartibisha zeno ngo mzono pvanu. Ngamdjo hundra kaya, ngapvo djo ukaya Idrisi, handza barua, handza mande msaada mahala, wono yo ukiri, mwesheleo ustaarabu, mtru djo kana problème, ademande msaada, harumwa wandru, dada wandru wa sirikali, unadjuwao, tsaha, yamnisaidie, manongo fulani, donc wandru wao wasaidie, watu rihuleze, zaka zabaki, djerzi. Sha hunu mdjini. Alhamdulillahi. Apare ze ndrongoo namwambia nizo. Raha, raha. Tudja djuka udja, tudja kosa ndrongoo zifikiri, ndrongoo zifikiri. Sha raha kawadja, ani kapvatsi mba hindru ya kantsi, amara dunu suzo mdjini, okaya kasa mashuhuli, la gmur saidie, radio mduzu wa mahalu fulani. Raha kaitse mba yo mdjo ulawa harara. She kaizi kantsi sukar ani ngazorenga. Kasama kaya mimi, zembi onenda uzina radio ibaki zinu msuzendeleya wandru huzo. Sha linu dzina libaki uharumwa mdji wa Mtsudje, nde radio ya Mtsudje, kapvatsi mndru vuna paramba kaya radio Idrisi, sha wandru wa Mtsudje ngwadjo kaya ze, yani horedjehe radio inu, zinu juhudi zahangu, na nvu zahangu, na mbio zindji nazenda. Donc, sha lazima kena udjo mkana radio Idrisi, inu radio mduzua ya Mitsudje. Apvo ngile na, ndema na mbenukaya haina shahangu, sho udjo uparwa no mdji wa Mitsudje, akaya nde fasila akaya mndru azalwa mdjini, mndru ngwandzo omdji kao nde azaliwa. Ngapvo nukta apvo ikao, uwavirilizi ya matangazo, pvanu ntsi dju, CNPA ngwaonesayo ukaya ze mbao za kimatangazo randzi ze média en ligne, ngwaswili ze radio, bo ngwahipvendza ngailadhimu wadunge masharti wekao ngwaihutadjiyao. Harumwa ze média en ligne, ngailadhimu walipve mapesa wekao ngazidjo usababisha ze média zinu zikubaliwa. Au harumwa yentsi, djabu ya ukaya harumwa ze radio, be nge radio ngiyo ze ndzia za kinormo, sha harumwa muda wa maha mitsanu, ngailadhimu haina mbao ya kimatangazo ya radio ilipve takriban ya zihwi 230, djinamna wekao ze page ze média en ligne, waoneswa yauka ngailadhimu harumwa muda maha mitsanu, walipve zihwi 30. Lakini mndru ngudjuzo mbapvi harumwa le suala linu, raha wedja djibu. Ye be ka mndru hatowa, ngapvo namna tsaila mndru yadjo ushinda yaredjeze, mwanama Idris. Kabla ya udjibu le suala laho, la pvili lilo, kalo muhimu. Ndo sa kaya pvanu, kaubua radio, pvanu ngapvo radio ukweli ko katsiza, yani, kadjaruswa zibulu, zibulu. Ngapvo radio karanguza bwatale ukatsulipva. Babani. Izo lazima be CNPA wale watahewa zili. Sha wanama, rifanya statut tsa inu, yaka vile nouvelle. Baada rakanda ritie radio, ritowe télé ritie radio. Arudi Ri-renouveler le statut rakanazo hale. Ba ye récépissé yahe statut yahatru tsi inu. Nde récépissé yahe le dzina la radio, Mduzwa Média Culture. Tsi inu. Mduzwa Média et Culture. Bahi bwana rafanye statut yinu. Rakubaliwayo harumwa e wizara ya ndani. Kana statut ya nura maso préfecture, kulindia ure récépissé. Ridja, rende CNPA. Nde ridemande ze ndrongoo zawo za utsaha warinike, yaani, provisoirement, warinike zistishara sha uka ridjuwe warinika, saini, autorisation. Rifanye demande. Demande saini, CNPA, ndo wakarinike demande. Ndo kofanye demande. Sha CNPA ngwa en collaboration na ANETIC, mshele. CNPA nde rifanye demande, nde rikaulipva. Sainu. Nde rilipvi CNPA ndo kaulipva ho Banque Fédérale. Nde rilipvi. Baanda yapvo rila ANERTIC. ANERTIC ndo kaulipva CNPSF. Nde rilipvi. ANERTIC wadjo warinike ye fréquence. Ne attestation ya wonesa ukaya e radio ngedjo henda. Ane fréquence wanika wandru ANERTIC. CNPA. Donc, inu, indo wonesa uka e radio isa yi rasmishiha. Iza djiri hindri, ridja ripara zo kweli, rende ngarambilwa ukaya, anu wanu rimnikani attestation provisoire. Ah, enyi wanu mwarinika attestation provisoire. Bo Buduru, wakati Buduru waka président. Hata tsayi watolwa, watsorinike définitif. Rinike définitif, randzi ngedjo na makaya. Wala? Sha ngo ndazo hata leo dje utolwa, urambe ka apvala, tsimnikani provisoire, apvo namna dje à zéro. Henye. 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 Donc, ukweli, wananyasi wa CNPA ngwadjo mwangaliye. Wafikiri ukweli. Haka ngapvo radio zo kweli na muzitundu. Mimi haina mwaha. Haina mwaha. Mwaha unu tserewaye facture ya ANERTIC. Apvo ne ho trésor na mi Farantsa. Tsika utini ANERTIC ye mapesa pa haria. Tse mndru wolo, mndru hazo ANERTIC, no yatire mapesa pa ria. Ya ulipvo mwaha unu. Ah, ehe. Yapvo mimi amzilwa fréquence bari. Amba yule bari ngamwilwa ngamrono kwezi. Leo inu CNPA ngwandzao ro lipva mapesa. Bali CNPA ngwadjo madai mendji hatru. Amdjo hambia ka ORTC. ORTC ndo Ngazidja. Yo ntsuri yo zo information yo nizo. Tsa, yaani, okolo bali ni wana ANERTIC. Na apvo mwamini kao, yaani, yo udziro ko wastehi wali. Sha wandza wangaliwa na wa radio wa, yaani, wa radio wa midji, wabazize. Watru sisi, mimi, Musa nanilipve kabula. Idjo makala ninga mprefi, apvala, ngono Idrisi, ngono lezi katsulipva. Aa, nulipva. Nulipva. Apvo nge, mimi tsukana, zeni badiliye. Aa, nafungesha na mboda. Nafungesha na mboda, ba mimi yaani, ndjabuwa bari Azali nge président. Ndjamba Azali nge président ntsulipva. ANERTIC wanambia ka zo radio nne, ndezistehiu. Radio nne ndezistehiu welipva, ehe. Eza baki zo zitimizi mengo mingapi. Wanambia wadiweza kabala mimi, mi client wahao ngamlipvo. Sha iwashindi. Wamba waninga ezi radio zilipva nguzo nne basi, ehe. Ima uduka tama ntsulipva wadofanya. Na bwana baka ezi radio zenda upia nne basi ezi radio. Donc yapvo, wananyasi wa CNPA, na wakeradhi, wangale madai sisi ya vumbuwao, wambie daula uka, wandze média privé, yaani zina média za kinafsia, ngona muda pvanu wa mtsahani, ndrongo fulani, fulani, fulani. Sha Komori, ze média ziko nkwamba inu za daula. Walu watwani, wo ORTC, wo Radio Ngazidja, ndo hana subvention. Ngapvo nge, ridjo tsaha bese yewa atsahe. Na msaada, ndo namba hindru pvatsoka, ye hazi nyindji ngefanywao, neze média privé zinu. Amtsumika mfano ORTC, hunu Hambu. Tsudja hunu, wandru isha amba habari ya ORTC, carte journal ya hao pvanu. Na pvo ORTC ketsundjia hunu. Kuna udja mtsudje pvanu uparisa ORTC radio, radio. Ibaki radio ya Moroni. Nyo radio ya Moroni. Elewa, donc apvo wandru hunu wanga udje manongo ya ntsi, si urenga harumwa télévision. Ri émettre harumwa émetteur hatru sala wandru waishiya mala. Walo mala hunu, watsodunga ORTC, wadunge taarifa habari ya ORTC yapvo. Ehe. Yapvo ngamwona ka ze radio za kinafsiya, wananyasi wa CNPA, ngazifanyao hazi. Harumwa mabavu ndo rahana hazi za daula. Kamba Radio Comores, ketsuro ha Moroni, yo ndrongo ilo ndziro. Na pvo ngena madhwamana wa irumishao, ani ngapvo directeur wa radio, ngapvo dja. Leo télé ya ramenga rama satellite. Ye radio, walo directeur wa radio. Era ani, udjukanda shema ndrongo ifoke Moroni. Mimi ka mimi nyo Moroni tsiro hau funi yo tsawa tsota. Apvo kamdjo wona kama ndiza ni mtunda mwoni, toki yapvo. Wananyasi wa CNPA. Ani na keradhi, bantsu wakati udja wame wandzo wabali asasanye wandru. Buduru kapvo. Hurinika provisoire, huramba kangolindo ANRTC, warakishe, ANRTC sasa rakisha, yapvo ngodjo lumra meka yapvo, nyontsi pia ze documents zanyu à zéro, na mdje mdemande à zéro, ewe, ewe. Radio inu ikana statut yo wakati ya hale. Mdjamba kangaranile we yuzo baba djasha, baba djasha nongo fulani. Karidjashindana rilatsa izo, rifaye mekatiba nyumeni. Ya basa ya mfudja mni msudra mbeka ya bala zila pia zéro tsena redjeze. Donc, mimi ngamwambo kaya eduko wa mndru fréquence wa ANRTC. Kanguni yo udjeni balilia. CNPA ntsudjo ka udjo utunga basa wendjeze, sha ntsu amini ka CNPA ro li hau ubaya. Izo nda. CNPA hamba ritunde izo rambao. Ikaya, arinunga we linyi. Kartsu wewa. Kartsu, dani, kartsu ro harumwa ye ndrongo za matangazo. Basi. Sheka hadjale ngwandzo adjire, nani, ngwandzo arenge hazi ANRTC yadjirihe. Ah, mimi, bon, tsudjo tsahe madhwamana heze radio, wandru wona ne kabula, watsahe suala inu kabula, epasa riredjewe assemblée, riredjewe assemblée, renda djo ndrongo zinu, ani watsikane sharia shaheze, shahe matangazo, wazingara wowo, na rudo danza se, ani CNPA, warinike sho pvatsu, rangaliye ndo ba, kedjapvira assemblée hatru ndo yapvo, eka yuni yandzi hana itowa, yandzi, ngarudjo rudo hangalia, rudo hangalia idjao, ani wa aleje mbapvi, be namna ila hama ngwandzo amba eze radio, ne yutsi huluka, harumwa ntsi ya demokrasi. Bon, halafu ngwadjo fanya namna iyo, wanono makaraza lino ubayo. Ha? Tsi namna iyo. Donc, upande uwo wanama, ngamdjo tsani makinisheni, mimi ntsina taharara, haka ndza zangu za bora zinu pia za kisharia. Donc, hata mpaka leo ntsuilwa, ANRTC na madjuko ya baba kwani yao, kapvatsi mndru, yuka na meno ngo fulani, aba nge mbapvi iyo, tsidjo handze madhwamana heze radio, haraka ripveze ro nane, haka mmonao, wana basa inu wandro mapesa, eze réseau. Eze réseau. Waundro lo, wa privilège, wa pora, wa halafu razuma ngo minaru maha mitsanu. Eze radio zuma djana mangapvi, maha mitsanu. Tsona ka izo, yani. Ani ngira mwa dwari pare wareleze ndo. Na dwari pare wareleze ndo, mimi mambo mimi kaya, eno ngo ila mimi kaidjanelea. Na wamdjo para ze radio, na mbanga zilipvao, ndilo nane, ndilo dje ANRTC, na usika wanu, ngarlipvao hunu za bakindi. Ejo djikoro bali liano, ridjuwe randzi. Eka wowo mwandzo atre mna usuru wa hau mfano. Ah, sha namfikiri. Namfikiri, waronize handzi handapva. Kahandzihwa, na ridjiri lifanye, ridemande assemblée, rilile, na mena mkira zibanga rikoza. Idaula katsama nongoro hunda wa raha, hata mpaka leo inu. Wamba ngwadjuka usaidia, sha na kedja ndziani. Eka zindja ndziani, wadjaka, Idrisi ngundru na lazimu ngo mitsanu mwezi. Halafu ramba ka, yapvo twara zi 10 urinike. Sasa kamna ya kentsi bureau, yambe ka yapvo na nga remettre ze ndrongo pia à zéro. Yapvo kartsi mdo kwa ndrongo, sho ka yapvo ndrongo ranga le code de l'information. Non. Donc, kaizo zandzihwa apvo, apvo lazimu ridiredjee mawakala wahatru, riwatsahe rilile, akaya ze radio, kartsuona mahali kona pesa, ruwanika haina mwaha tsanu, akartsu besho tiya. Zinga zifanya hwa huba, na hwandze matangazo, sha katsi mnu fanyo, katsi radio ilo mdjini, ifanya kange hunaomba hindru. Message fort wadjo i adresser wananyasi wa SMP ya hindri. Harumwa inukta yinu. Wananyasi wa SMP wasa inu ya zulu hamba. Na wangalie banga anertiki, wamanga wala dozi ndji so normal. Ndo tsatsa hawadjo ka epvanu hata ila provisoire, ndo zingo kadjankiwa. Kadjankiwa na bayizo, wadunge nze 30. Sha sisi radunge nze 30. Riwayi ani, randzwa rinike, pvanu, buduru aka prezida, wadja mndru adjina, wofanya continuité. Buduru atu wahi ya rinika ze RC, ani ze définitif. Bo ya maya lazima rinike ndaye, nambie we yuka, apvanu wanu, lazimu wanike ze définitif zawo. Ngedje ribaki za usema lipvo, roshina nawo. Sha mimi ya mwanzo na bekaya, sisi ngarelewao ndrongoo iro ya anertiki, ngarelewao iro ya SMPA. Haina mwaha ngamlipve fréquence yahangu anertiki. D'abord na SMPA nalipva. Haina mwaha idaula ngona mapesa rilipvao para au trésor public. Apvo elewa, anertiki ni daula. Ni daula, wao SMPA toujours. Ni daula, wao anertiki. Ehe, yapvo wanu wadzima. Ngarilipvao anertiki ye daula. Rilipve trésor public ye daula. Rilipve SMPA ye daula. Enye. Enye kamkaradhi. Mkaradhi. Ye daula uku ngaridjo para. Ampare waziri wahe matangazo. Kawe mwe mtrangazadji. Suala linu. Nafanya harakifu ye SMPA iparwa, si madhwamana heze media riparwa, rihundra na shawiri, ba hama SMPA ngandzo ibahe ze radio, sho upande wahatru swasaya, le suala ngalidjo ka dziro, kalina tsovira, ena mnayi. Marahaba mendji, mwanama Idris, oharumwa le suala lilo. Ye udjwandza udhukuru mbapvi dje oharumwa le suala husu ye matangazo, pvwekao ze mbao za kimatangazo, ngizo zindji hakuu pvanu ntsi dju, haswa tande za husu ze réseaux, wendji harumwao ngekiri wafanya propagande, wendji harumwao ngekiri warenge sujet, wazitriya harumwa, amdjuka uhambiyadje, palpitation, balbala, oharumwa enukta, yo udjo kiri warenge sujet, ili wayitriye propagande, amen, balbala. Marahaba mendji, mongoni mwa iroli ya SMPA. Ndo utunga zene ngo izo zamba wizo. Ano radio hunu mlavioni, wallahi al-azim. Radio hunu, ekana pano dja pvanu na attaquer, nani, na attaquer opposant, ani na dia mduba. Harumwa radio FM. Djapa. Mi udjibu wandru sha dans les réseaux. Mana iho ndiho ndo nivumbuwao. Tsidjo renge radio hangu inu nifanye dja wandru. Nikentsi leo siku mfutse pvanu nisode opposition hata ka mwandzo. Kwezi ngazifanyiwao. Mparo isha hukuma. Sha ndja paro zile na hauka hindri, ngamdjuwa ze limite za ye matangazo. Hakaya ye liberté ngiyo na limite. Ye liberté ngiyo na limite. Donc, ngapvo wandru kwa kweli, ngwadjo ka tsamu ze radio zao, wadiwa zo ka, pvanu ka swazi mpwesheo. Non. La liberté d'expression et ses limites. Yo, kutsula ndi mwende ya université hata hule. Wendani mwa internet, Google ngo pariso. Non, ngo pariso. Ureme, uwe tsonanze la liberté d'expression. Ngodjo elewa apvo. Ngodjo tumiza et ses limites. Shikale yinu udje ukazora duha. Ngombo izo andzao. Kutsu SMPA idaza. Ewe foti yanu. Donc, ukweli, ani, ize telefoni zinu, dja zende wandru wendji watrangazadji. Hata tsa ule wenu sempe ngu wakubali. Na mdolipva razi 30. Na muhimu na mtsolipva razi 30, wapvaka mdjo ka watrangazadji. Donc, zile ngu ngazidanganyihao, ngazidanganyihao. Sha ukweli, pvanu mimi ngamina iradio, sha ngamina page yahangu, ya Mduzwa FM. Zile ngu ndjo zamba harumwa page yahangu ya Mduzwa FM. Izo ngazindjao harumwa iradio. Izo ndjo hukumulwa hizo. Ndo mana kamdja parisa harumwa Mduzwa FM. Eka mwando nindjiye mndru ya nde, ya nimdjiye, mi urongoa harumwa Idris Musa. Ni journal ya Facebook yahangu. Basi, ni sha ndja paro ndja harumwa page yahe radio. Aka hula, yapvo ngamdjo tandiya umwando. Donc, kweli, ngapvo hazi zindji za ufanya. Wanyeswa sempeya, ngapvo ndrongoo zindji za ufanya. Kabla ukamnyamba kana mdjali ba, ye mtrangazadji ndo. Izo kweli, wamba kana rumwa ndo toze carte. Shikari demande carte. Na wala udjuka dja mera dongo nbaye. Na mera handja kubali kila dongo la rumwa ndedje à zéro, nandja kubali yapvo. Donc, wala rumwa ndo wandise za mwando. Ye radio ndayi, ye tso radio ndayi. Isa ile carte yo radio, ndo demande ze carte. Shikadja demande ze carte, hono hazina rumwa ba. Uno? Shikadja demande ze carte zaho. Halafu idja wana, sha wana radio ho, lazimu udje ulipve 2 millions. Mimi saba, iyo, ketsu lazimu na hadisi randi. Donc, bon, ukweli, ndo hangaliya, eziri shinda nao, ndo zinenge zirandzi. Ngaranga lezo, ezo zangu. Wanama, donc, bon, ntsuona ta, udziro ulio harumwa, ani ulio unu, wandru walazimu watunde. Ye mtrangazadji ndo, tso mtrangazadji kwatsu tunde. Winga wandru, lazimu ko ngardo kana mtrangazadji. Masheni nkuu, zo reconnu djulao. Sha pvasa inu mna telefoni, utso sangiliya mndru. Salamu alaikum, mi tsi djindo bi média, ale basi. Ula kadja paro miramba pvahanu, kadja fanya hata kadja tumisha na maradio tsuka yontsi. Sha pvo pvala pvahenge toshao, handzo. Donc, upande uwo, lazimu CNPA, encore une fois, wa structure ndrongoo izo. Izo rambao, ambao wa incitation à la haine, CNPA, lazimu wazitunde. Eka zi radio zatru ngazindao unayi, wowo wadjulize, anertiki, ka Mduzo FM warwariya nukta fulani, na wa anertiki waripare, wanamba ka haruta na ndrongoo fulani ziara ziba urwariya. Ruteze samaza. Cheles ale yinu, amdjo kaya, yo, CNPA pvao ngona rôle, lazimu structure, apvo nge amdunde dje, nambe kaya pvanu ngapvo radio zindji, na mwangalie tso réglo mziremeze mbuda, sha si isi, ala kulli hali. Tsi mwesanze karta zangu zontsi. Ngapvo radio kata statut kwatsina. Ngapvo radio kata statut watsona. Zongu zo hunu ngazendao ngazidjuwa ngazidjuwa. Mana tsozi zaidi. Ngapvo kawa bwe izo koli shana ngwa kwata yo kwadja, kwatsulipva. Mana tso ta izo, tso ba izo hindri. Bon, donc, awe, rimba no kana neleze, kayo, kale wenu ngapvo les ale nyindji. Ya usema tangazo, ni mwa bozo wandzao, na kaya, anertiki, ay, CNPA, kwatsutunda, ni hazi yo, niyo ne rôle yahao. Idrisa kora duha ya mbadja, mbadjao, hapara baya. Idrisa interpellé wa. Kala ka, tsi namna ila. Namna ila. Wana radio inu ya Mtsudje, sha wallahi al-azim. Eka Mtsudje kiparomana na mdji. Hambu pvanu, ndjeni kubali pvadja mndru Mtsudje, na mingu nzo mdji wa pvanu. Non, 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 kena ukiri. Parce que yinu, ngilazimu isomisa. Ipare amani. Shekala wenu djanga, Mtsudje kumano na mdji. La frimbu la mndru Mtsudje, teme kapvanu dja, ay, harumwa radio. Ile baga djo endjeza. Tsorenga mfano, kaya tsoka mfano, Mtsudje kumano na Soma, na ni madzaha mfano. Amo radio huntsi bula motro lo pvanu arbabi, harenge radio, wala, na pvanu radio, ngwano, mwana no kwe parisa. Hawalondzani, hwatsudje zo zibirao. Waisha bwa makam, ngapvo kode Mtsudje na ni madzaha mfano. Wandru wadjina warema na imo. Izo, lazima rupa, radio inu kaidja paro. Kaidja paro himiliya baya, kaidja paro djamana bela pviza wandru. Surongowa ndrongoo zatru za kisiasa. Oui. Sababu ya mandrabo, nyontsi pvenu, nyontsi pasha. Nyontsi pia, ze radio zontsi pia tsukana mahala wamiyao. Ngapvo wamiyao wa sirikali, ngapvo walo ma opposants. Ngapvo kata ma ze radio, hata ze média za ligne zinu. Kakarongoa, kamnu ngurongoa, mdru tsi yakaenda radio isu, ishingeni awe ezi. Awandru hazi wala, awandru haezi. Awanu wandru ma opposants. Wotsodjulwa. Awanu wanafiki ma opposants, wawaheya. Wa wendji mweshele. Ngwando hula ma opposants, wala président, wadja wo, wadja rengeze bahasha kula nzuri. Uno, no wala ngo ma opposants, iyo tsi namna utrangazadji. Ngam, ha? Ukaya, ngapvo wandru pvasa inu kamwisha warongoa, yaani, ma opposants na wadjibu. Wangu wonele zuya hamba, ula hari tawa, yaani, parce que warohe daraja utrangazadji ngwawaziwao ma opposants. Awo utrangazadji utawa. Utrangazadji utawa. Izo zontsi pia lazima ziregle ndo. Analytique, aye, CNPA. Wakama nge upande uwo, wamfikira makaya, renge wakati mwindji. Sha tsi mshukurani, hodja mtsahe, leo, kamwisha uzindji. Mwisha uzindji. Sha, tsika uzamba usoni mwe dunia. Mtsudje ngasina mangalo Ulaya, kamna shamba kaya, diaspora ya Mtsudje, Said Radio, kamna wishiya. Ngasina mila zatru, kamna wishiya, makao bahasha itolwao ya he radio, kamna wishiya. Kamna wishiya. Simwambiani e période ndzima, nakandza ntsahe mnarere, wo Mtsudje udja pvanu, nafanya mna appel, waka wandru wanisaidia, na wandru fulani, nakaukaza baki, na tsena metru, umna metru mtiti, wa, nge hapvo, kadja menya, weka muhimu ndo minyarele, ho msirini, udja pvanu, ze djumwa, ali, sede mo, nyando nzibitse direct, ulu ya urumia crédit, wakati ngurumia ye, msirini ngasina mnarele uwo, ya. Donc, sha pvo ze ndrongoo zinu pia, zinu nvuu za équipe lubana, comme inaitrendeya. Uno, apvo nge na barua zindji zandzihao, ritsaho misaada sumu wandru, kwa alhamdulillah, wendji, rambe hawa washashi wadjibu, sha nge shindao ikingia, apvasa rizambao, radio hatru, apvasa inu, iroha, ani, ikartsi na mwenje, ika Sonelec ikatsi, sha i radio, ngedjo henda ka garde teo solaire, panneau solaire. Teo panneau solaire. Zone ze mbio rahenda, ili radio ibaki, karabo Mwenyezi Mungu na mshashi wangu, erele hatru. Erele hatru ya mdjwaezi, kamungu apvendze, ridiri redjeze, yo nda kawaswila hata Mwali, yakaurenge mba djini nyindji, karabo Mwenyezi Mungu na matunta shivangu, riredjeze, yarele yo kamungu apvendze, ya, tabe metoli tsungu yapvo, kamungu nao kedja bulwa, nao le ndzima, ndzima kedja bulwa, ili riredjeze couverture, mimi ngamdji hafili swaku nembidinu, akaba no bonze boshele, bahera de za bavu. Kaushila bavu djuna djina, yo kilo, abumzo namba na to hambu. Donc mimi ngamdjibaza ku, harumwa hambu. Ndo mana kwa Mwenyezi Mungu wa mtashi yapvo, niredjeze antenne ya mdjwaezi kaunda kaubalia hata Mwali. Kamungu apvendze, yo handani ikaya 100 watts, apvasa ngayo nda ikaza antenne, mdjwaezi ya 500 watts, sha mdjo towa 300, ili e 200 ivumwe, kamungu apvendze, ili recouvre embidi ya baki. Mna message ndo wadjandza mbehe ha utola wakati hatru kamilisha, kwenye dakika chache. Handani, ntsaisa mahaki ya toka yanga wandru wa homdji unu watambi hawana baka, ani, manu sesu aloka esko mdji. Naam. Sha pvo karidjamba karituha, kawadja msaada karina urenga masheleni. Anyasi mno bonze, anyasi mno mdjini, wazee wahatru. Sisi, ani, uka e radio ika ifonctionne iti, yo ide hamu ya hatru, na e tabu ya radio ndo mwenje, meshele. Mamdu kahina mwezi, mshoshaje plus de, ani, 40 000 francs. Eti ya ramachashi. Ila kama mdjo pare madhwamana humdji unu. Ani, watsengeleye, watsengeleye. Baba no sisi ho ibua, ribua ha dzina la humdji. Ribua ha sheo sha humdji, lele bavu. Yo tsaha ye ze mairie za hele bavu linu, waelewe ka inu ribua ili warumishe. Ayo nge sisi ngasina ouvert, ikaja makabidri, rinike radio na wabasa inu. Rihentsi dhwamana rirenge, bismillah, kastabu, ami tayari. Ha, ili no radio itsife, kaza nongo ndo ntamisha, ndeke radio ife. Ye mana rakaina mbata, eke toka maudu kaya shara hondo mwenje. Sha umwe mitsana kele djwangu, radio ngo djwenda. Radio ngo djwenda. Apvo nge yini appel ndiko ipara, so, mo wanama wontsi, wale bavu wanama ho mdji, naritsanganyihe, riendese radio inu, naritsanganyihe pvwadzima, rigarde radio inu ibaki, inshallah taala. Apvo nge, rini mshukurieni, wakaya leo kamdjandja siasa, sha mwisha wi Idrisi, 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 media, media, mwisha wa abo madja mendjio, tisha juzi ya bala, agwa wa mkari, radio ya Salim Al Shahidi, zo kweli hadokana radio pvanu, ramwe djumwa linu, sha yo ndo parwa Eco Studio. Yo, mwana rumishi hawo Obe Rashidi, ni wananya mimi, no, na upara tsena wadja wanama, watrangazadji no mdji pvanu, weleke radio inu, tsi buwa hasabu ndao, ngalindao misaada ya hawo, tsi misaada ya mali, sha haina mndru wandzo yadje yasaidiye ze nvu zahahe, ne akili yahahe, ramtsudjera, madjirani retsi, ngasi tayari, ridje ritsanganyihe pvwadzima, rizingare shombo shinu kama matangazo ndrongoo muhimu, hama rasa mnyume sheni marahaba. Na ukaya, pvanu ngamlindao harumwa tsuntsa shipvandza la kamwe ngapvendze, harumwa mbio, randze ritiye, harumwa internet, kamwe ngapvendze, idjo kana application yahayo. Donc, ngarina ze mbio, rione, riprépare projet, rione mali djosha ronde msaada. Haka mwadja na ze projet ngizo, wado prépare no ze projet yo. Mali djosha ronde msaada uwo, ili ritiye radio, harumwa internet. Ulu apvasa tsikara mwenje nguo. Connexion karishiri hatsi pvanu, kamwe ngapvendze, rifanye na application, idjo ka MRCM 13. Yabo, oh, nguko peyo. Amba wena, utsona uvu, ulonya. Tsurumisha radio zindji. Tsurumisha radio za ukazi, ukazi ndo hatru. Sha tsi ono uvu, ndjeni kanya radio pvangu. Nge, sa wona haya kama kaya pvale, ende ya, au ka wona uvu. Tsi ono uvu. Bumiyeze mwa wa tsuntsa shipvanu, harumwa mezi misha shipvanu. Tsena ritiye radio iyo, harumwa ze ndzia za internet, idjo kana application hayo, kahulile huisharge, uishiliye, ye mduzi wa FM. Amara saya, mmeshele marahaba, no ba Mwenyezi Mungu kamnelewe, ha, na wakakasi pvanu, hana mndru wandzo, yadjane zifikira zahe, ze nvu zahe, ngasi tayari, ngamnirengesha bashi ntsena wadjau, nibesheleye, ha, nusu ya madhwamana, tsatsi na huwe dzina laho pvanu, ikao, wakati na wadjuliza ya ambition yahangu, ya utsaha nibuwe radio inu, sha wasaidia, na imili ya haku, hata tsa inu, iredjei, alhamdulillahi rabbil alamin. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاكم الله خير. Marahaba mendji, wangalizi wasamifu watru wandzani wekao, mkao ridunga pvala hata mpaka de makati yanu. Rikao djihundra pvwadzima na Idris Musa, oharumwa suala dzima muhimu wekao. Lile suala lahusu ye mahaba yahanayo, hosoni mwe ze mbao za kimatrangazo, hosoni mwe hazi wekao ya kimatrangazo habeshelia. Hadhukuru haule hauradjia ukaya ze hazi zinu. Ye hazandza randzi ndo mwando haukaya randzi ndo mwandoni, haka huishiliya radio, haka huishiliya journal, haka usoma magazeti, haka ubukune haku, yapvo zinu zontsi pia mndru hashinde harambua ya ukaya, raili ndo pvontsi, haka udjibiwa ne matrangazo. Djapvo ya ukaya haonesa nukutwa, yalikianao ya ukaya o wakati wakaya ze radio fréquence. Yaani radio fréquence ngaridjo sana releze mbapvi, shilo watsuhe waparisa ze radio zinu. Zinu radio wekao zikao huziwa, ho shindo Nshambwani, shindo sha Volovolo, mndru henda hahulu, hadja hakazi ye fréquence, nge itsahao hakana ne micro. Lakini e radio inu, yo shindi ibali ya ho mdjini, na midji mili, midji miraru, yeka idjo henda ho djumwa apvo. Owahi wa enshi ze radio zinu, ngaridjo uzamba mbapvi, he namna wekao ndo raziona, he namna wekao raona wandru wekao wakanizo, wakao zirumishia oharumwa ye midji hawo. Hadhukuru ya ukaya, harumishia oharumwa mbao za kimatrangazo, za hiyontsi, Radio Kazi, MRV, huo sur R113, djahu ya ukaya. Une fois, envoyé spécial wa Radio Ngazidja. Une fois. Nde kauli kwa hino, shile. Naam. Siba hadhukuru ya ukaya, haka mdjumbe habari wa Radio Ngazidja oharumwa omkabala wahe Hambu. Izo zontsi pia mshinde mrambua ya ukaya Idris oharumwa ematangazo, yo uyandza yina rahaba yahe matangazo. Hata mpaka ndapvanu wastamilifu watru wandzani wekao mkauridunga pvala hata mpaka de makati yanu. Ngarudjo hondrani apvenge oharumwa dakika zindrwadjine, ize djamaa pia. Salam, ahsantum.